facciamo gli auguri in tutte le in tutte le lingue sono nelle lingue che conosciamo bene vabbè tu mi hai dato un foglietto inizio io se permette comincia buon natale davico barcone meri chrismas felice natal giohe natal buon natale davico barcone e dal dice già ciao sono antonio calabrese dall'altra parte del vetro desidero augurarvi buone feste tanti auguri di buon natale felice anno nuovo da free time da martina giuliano auguri di buone feste da claudio zelli vi aspettiamo nel 2016 con amore azzurro sempre e comunque forza napoli songa voce era di amori migliori anni auguri buon natale auguri buon anno a donna teresa vostra a tutti voi giungano i migliori auguri di buon natale e di un migliore 2016 con un napoli sempre più forte auguri da amore azzurro e dall'ello del gro a tutti i radioascoltatori del gruppo radio amore auguro buon natale e buon anno nuovo da spazio cinema e dalla vostra michela porzio radio amori migliori anni in questo caso radio amore i migliori auguri buon natale felice anno nuovo anche da parte mia daniele romano che possa essere veramente l'anno del riscatto per il nostro paese tanta serenità a tutti sappiate tutti che qui conti a radio amore li faccio io gabriella mentoni buon natale a tutti i radioascoltatori di radio amore ciao a tutti da antonio romano volevo fare a tutti voi tanti auguri di buon natale di serene feste di ottimo anno nuovo in salute principalmente per tutto il resto poi ci sono tutte le possibilità di poter recuperare abbiamo bisogno di tanta serenità dio sa quanto ne manca e di tanto amore e chi più dirà di amore vi può dare questo augurio ciao da antonio romano buon natale a tutti ciao